Dalam proses pembuatan video, hal yang paling memakan waktu adalah proses editing video dan mencari sound effect yang akan kita jadikan pemanis pelengkap di dalam video yang sedang kita produksi. Mungkin sahabat Wotekno tidak asing lagi dengan sound effect seperti ini. Nah, buat teman-teman pasti ada yang bingung ya, di mana sih caranya atau mendapatkan sound effect untuk dijadikan pelengkap atau pemanis dalam video yang sedang kita buat. Nah, pada hari ini saya akan kasih tahu kalian sahabat Wotekno di mana saya biasanya memperoleh sound effect yang saya jadikan pemanis dalam video saya. Kamu bisa buka satu website yang bernama myinstant.com dan di sini banyak sekali sound effect yang dapat kamu dapatkan. Dan di episode kali ini juga saya akan memberikan sedikit tutorial bagaimana sih caranya mendownload sound effect yang ada di myinstant.com. Langsung aja kita buka websitenya myinstant.com. Saat ini saya berada di website myinstant.com. Bila tampilannya seperti ini, teman-teman tinggal klik aja seperti ini. Maka sound effect-nya akan terputar secara otomatis. Di sini sahabat Wotekno tinggal cari aja sound effect yang diperlukan untuk video yang saat ini kalian buat. Dan di sini saya akan mencontohkan cara mendownload sound effect dari myinstant.com ini. Saya akan mendownload salah satu sound effect yang mungkin sudah tidak asing lagi di pendengaran teman-teman pada saat nonton video ya, yaitu yang ini. Nah, cara untuk mendownloadnya kalian cukup salin aja ya untuk link myinstant.com ini atau sound yang dipilih. Kemudian kalian silakan buka ke Google aja, buka Google-nya, Google ya. Lalu cari yang namanya MP3 downloader ya, MP3 downloader. Setelah kalian sudah ketemu MP3 downloadernya, silahkan buka salah satu ya. Dan sekedar informasi buat teman-teman untuk aplikasi MP3 downloader, kalian harus sabar karena biasanya MP3 downloader ini banyak sekali muncul iklan. Jadi kalian harus bersabar. Dan di sini link yang tadi kita salin atau kita copy sound effect-nya silahkan kalian tempel di sini di kolom ini, ditempel aja. Kemudian di sini udah ketemu untuk sound effect-nya, diklik aja. Ya, diklik aja. Tunggu sebentar, diproses dulu. Nih, di sini ada menu download ya, teman-teman ya. Menu download ini diklik ya. Kemudian kita tunggu. Tunggu. Nah, ada iklan, tapi nggak apa-apa ya. Namanya kita menggunakan layanan gratis dan kita coba putar ya, kita coba putar. Nah, sound effect yang tadi ya, yang sudah kita copy linknya. Nah, untuk mendownloadnya sangat mudah. Di sini ada titik 3 yang di kanan pojok ini, teman-teman silahkan klik aja. Kemudian pilih download. Maka secara otomatis sound effect yang kalian inginkan sudah terdownload dan bisa kalian gunakan untuk menjadi aset pelengkap pemanis agar video kalian enak ditonton oleh orang lain. Semoga bermanfaat. Nah, sekarang kamu sudah tidak bingung lagi dalam mencari sound effect untuk memperlengkapi video kamu atau mempermanis video kamu agar menjadi lebih menarik dan lebih asik ditonton. Dan kalau kamu ada website lainnya yang menyediakan sound effect yang menarik dan bebas, no copyright,
Kamu juga bisa kasih tahu saya di kolom komentar ya. Dan kita saling berbagi dan saling memberikan manfaat untuk orang lain. Sampai berjumpa di video One Techno selanjutnya.